Aleykum, efirde İstina programması ve men Safiye Şukurova çalışam. Bugün biz zemaneviy qırımtatar teatriniñ inkişaf yolları aqqında laf etecekmiz. Studiyamızda Zarema Bilâlova, Qırımtatar muzıkalı drama teatriniñ müdiri. Zarema hanım, hoş keldiñiz. Bilemiz, bizim qırımtatar teatrimizniñ tarihı uzun, onıñ inkişaf yolları da qıyın edi. Şimdiki, şimdiki zamanda nasıl teatrimiz inkişaf ete? Qırımtatar teatriniñ tarihı, elbette, halqnıñ devrinden başlana. 250 yıl evel Bağçasarayda, hanlığımızda Tartüf degen pyesası çıqarılğan edi sanağa ve 1915 senesinde de Molyerniñ pyesası çıqtılar, çıqarıldı ve mına bizim bizim vaqtımızda da şimdi biz Tartüfni sanalaştırdıq ve Tarihinde çoq insanlar öz yüregini berdiler, bilgisin, bilgisinen paylaştılar. Olarnıñ arasında men hatırlamaq isteyim, Ayşe Dittanova, Meryem İbragimova, Sethalil Osmanov ve ilâhre büyük insanlar men bellesem. Elbette, şimdi de biz bu derecede çalışamız, çünki Halqımıznıñ teatri bir dane, akademik muzıkalı drama teatri ve biz seyircilernen, nasıl deyim, körüşmege pek isteymiz. Endi Alla qısmet etse, men belesem, körüşecemiz. Ve inşallah yañı, yañı pyesalarnı sanalaştırıp, sanağa, seyircilerge körsetecemiz. Zarema hanım, qısmet olsa, dekabrniñ yigirmisinden spektakller başlanılacaq teatriñizda. Seyirciler nasıl spektakllerni körmege olacaqlar? Ne olarnı bekley? Olarnı bekley, men bellesem, güzel bir spektakller. Şimdi biz çalışamız Merametlik evi degen bir spektaklden, bu bizim qartlarımız içün, çünki halqımız olmaycaq, eger tamırlarını unutsalar. Bu tragikomediya, men bellesem, öyle bir spektakl ve seyirciler Em ağlaycaqlar, em külecekler bizim artistlerimizden beraber. Ve balalar içün Altın saç degen masalnı masalnı qoyamız, Zlatovlaska, Altın saç. Men belesem, o da pek meraqlı olacaq bizim küçük seyircilerimiz içün. Ve, elbette, biledirsiz, teatrimizde güzel bir orkestr bar. Bu Qırımnıñ, men belesem, eñ güzel orkestri. Biz onı pek sevemiz ve istidatlı insanlar çalışalar. Ve yañ olar, orkestr truppası, gruppası bizge yañı programma azırlay, Rusiye ve başqa memleketlerniñ hitları. Öyle bir meraqlı bir programma, kontsert programması çıqacaq. Mına, men mında seyircilerimizge, eger mümkün olsa, mına afişalarnı, bu kontsert programmamıznıñ afişası, mına bu Merametlik evi degen spektaklniñ afişası. Şimdi köstererim. Tam vidno, da? Zarema hanım, yapıñız. Aytıñız, bugünki künde teatr populâr yer demek mümkün ve seyirciler nasıl spektakllerni daa çoq begeneler? Seyircilerniñ meraqlısı, men belesem, deñişe. Çünki evellerde pek yengil böyle komediyalarnı begene ediler, bıtovaya pyesa, rusça aytsañ. Şimdi ise seyircilerimiz meraqlanalar bizim halqımıznıñ qaramanlarımızdan. Çünki mına Keçken ayları Amet-Han Sultan Köklerniñ insanı degen bir pyesanı, spektaklni qoydıq ve seyircilerimiz pek meraqlandılar ve, nasıl deyim, bu bizim qaramanlarımız aqqında ve Alime degen pyesa, spektakl keçti, premyerası. Deñişe, biraz deñişe seyircilerimizniñ meraqlısı ve böyle yengil komediyalardan. Vazgeçeler. Vazgeçeler ve mına bizim qaramanlarımıznıñ aqqında bizden çoq suvaller bereler. Kelecek yıl biz Numan Çelebicihannıñ aqqında çıqacaq, sanalıştıracamız spektaklni, inşallah. Men bellesem, pek meraqlı olacaq. Zarema hanım, aytıñız, sizge yaşlar çoqça kele ya da endi qart insanlar? Bilesizmi, men soñki vaqıtlarda mına Eki dülber suvğa keter degen spektaklge men belledim, qartlar çoqça kelecekler, çünki bu başta evellerde Arzı qız degen spektakl olğan edi, bu bizim zemaneviy legenda, amma Çoq, şimdi çoq sıq yaşlar da keleler. Buña biz pek quvanamız. Çünki yaşlarımız büyük, krugozorları büyükleşe. Olar restorantlardan, toylardan çıqıp, teatrge keleler. Bu, men bilesem, pek güzel. Ve şimdi biz sıq-sıq qırımtatar mekteplerden de çalışamız. Balalarğa bizim qaramanlarımız aqqında körüşkende aytamız, mına, men bellesem, bu pek güzel bir tendentsiya kele. Zarema hanım, şimdi nasıl spektakl üzerinde çalışasız? Şimdi biz eki spektakl premyerası çıqacaq. Bu Merametlik evi degen adlı spektakl ve Altınsaç degen bir masal. Ve aytqan edim, kontsert programması çıqacaq. Pek Merametlik evi degen pyesa, bilesizmi, men er kün repetitsiyağa kirem, yaş rejissör iştirak ete, Nabat Gasanova. Er daim kirgende, bazı bir sanalarnı baqqanda köz yaşım kele. Amma bu anda dört qart aqqında pyesa, pek meraqlı bir keçmiş ola ve Er daim baqqanda köz yaşım çıqa. Men belesim, bellesem seyircilerimiz de begenerler. Zarem hanım, pandemiya devirinde hadimleriniz çalışmadı da, nasıl vaqıt keçire ediler? Yoq, pandemiya devrinde elbette biz bir kün özüm, özümizniñ işimizni toqtatmadıq. Er kün teatrge artistlerimiz, teatr hadimleri keldiler, repetitsiyalar keçirdik. Çoq spektakller qoydıq, premyeralar, böyle, nasıl deyim, açıq premyeralar degil de, mına, seyircilerimizni öz tanış-bilişini, qırımtatar intelligentsiyanı teklif ettik, davet ettik, yazıcılarımız, gazeta hadimleri. Soñ biz onlayn kösterüvlerni keçirdik. Çoq meraqlı ve çoq programmalar çıqtı onlayn. Biram aqqında içün bayramlar, Qurban biram, Oraza biram keçti, 9 mayıs, 18 mayıs, Rossiya künü, on ekinci iyün ayı. Öyle bir devirge de keçtik, bu yañı bir şey, men bellesem, amma teatr birinci onı, onıñ üstüne çıqtı, men bellesem. Baqıñız, şimdi 2020-nci senesi soñuna kele, yıl neticelerini çıqara bilesiz? Yıl neticelerini, gozzakaz, gozzadaniye, men bellesem, öyle. İtogi. İtogi. Elbette, teatr hadimleri aylıqlarımıznı, maaş paralarını alamız biz, gozzadaniye yapsaq, şunıñ içün bizge para töleyler. Ve biz endi bu gozzadaniyanıñ üstüne çıqtıq. Ana, mına şimdi daa kösterüvler olacaq ve yılnı, men bellesem, yahşı olıp, yahşı etip qapatılacaqmız. Ve bütün. Yıl devamında ne qadar spektakl çıqardıñız? 12. Planda 9 edi, amma mına koronavirus bir kimseni belki toqtata, teatrın, misal içün, sozdaniye, yañı spektakller qoydıq, sozdaniye aqqında çalıştıq, şunıñ içün 12. programma, spektakl ve kontsert programmaları çıqtı. Kelecek yılğa nasıl planlarıñız bar? O, kelecek yılğa büyük planlarımız bar, amma belki seyirciler bilmeydirsiz, bilmeyler ya da siz bilmeysiz, bizde şimdi büyük bir tamir keçe, kite ve bu yigirminci, yigirminci bir yılnı alacaq, bütün yıl tamir içinde biz oğraşacamız, amma bu bizni toqtatmay ve planlarımızda doquz yañı premyera kelecek yılda çıqacaq. Biz bu derecege, nasıl deyim, bu em quvanamız, çünki ne ise memleketimiz bizge bizge, nasıl deyim, yardım qolunı berdi. Çünki tamir elbette kerek edi. Çünki teatrımız, Alla qısmet etse, 21-nci senede seyircilerimizni dülber bir binada qarşılaycaq. Bu er kes içün quvanç bir haber, men Nasıl bilesem. işler becerile? Şimdi o, çoq işler becerile. Bütün divarlarnıñ ştukaturkası, er şey yañıdan, polları, töpe, grimörkalar, kostümer odası pek müşkül alda edi, şimdi yañı yapamız. Bütün koridorlar, balet oğraşqan zal, çalışqan zalnı tamir etemiz. Yañı donatma alına teatrımız? Yañı donatma, em de teatrnıñ fasadı da yañı, yañı olacaq, men belesem, seyircilerimiz begenecekler, inşalla. İnşalla. Onıñ üstüne çıqsaq. Zarema hanım, baqıñız, şimdi subetimiz soñuna kele, belkim seyirciler içün bir-eki sözüñiz bar. Ürmetli seyircilerimiz, mına kelecek bu yıl bite yata ve kelecek yıl, men belesem, siz içün Er şey yahşı olsun, bu pandemiya vaqtı keçip ketsin. Qıyın vaqıtlarda, bilesizmi, yürekni kötermek kerek. Şunıñ içün keliñiz teatrimizge, qapılarımız er daim açıq. Ve teatrimiz yazılar içün konkurs keçirecek. Ve eñ güzel pyesa ya da drama ya da müzikl yazıcılar içün Eñ güzel soyun teatr sanalaştıracaq. Şunıñ içün, inşallah, yahşı körüşmelerde, yahşı vaqıtlarda, men belesem, küle-küle körüşecemiz. Amin. Subet içün çoq sağ oluñız. İstina programması soñuna keldi. Sağlıqnen qalıñız.